Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни ҫын тивӗҫӗ. Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнчи «Хӗвел» ушкӑна ҫӳрекенсем ҫак шухӑша мӗн пӗчӗкрен ӑша хывса ӳсеҫҫӗ. Ҫитес уйӑхра вӗсем кадетсем пулса тӑрӗҫ. Равняйсь! Орешников Лиза, поднять флаг! Есть поднять флаг! Кадетӑн ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулмалла. Оксана Васильевна Владимирова иртен пуҫласа каҫчен мӗн вӗрентнине «Хӗвел» ушкӑна ҫӳрекен ачасем ӑса хывма тӑрӑшаҫҫӗ. Дима Чердаков та кадетсен ушкӑнне ҫӳрет. Кунта ятарлӑ хӑнӑхусене туптать. Ӳссен вӑл аслашшӗпе генерал пуласшӑн. Воспитатель ҫар ҫыннисем пирки каласа панӑ чухне яланах тимлӗ итлет. Вӗсемпе кӑсӑкланса ыйтусем парать. Ҫар вӑййисене те хастар хутшӑнать. Оксана Васильевна пирки садикре ырӑ кӑмӑллӑ тата ҫивӗч ӑслӑ воспитатель теҫҫӗ. Ачасене вӑл тем ҫинчен те каласа тӗлӗнтерме пултарать. Пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Пилӗк-ултӑ ҫулти шӑпӑрлансене пур енлӗн аталантарма тӑрӑшать. Пулас кадетсем вӗренӳри тата пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсемпе ашшӗ-амӑшӗсене яланах савӑнтарасса, ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пуласса шанать вӑл. Ачасем ҫӗршыва юратчӑр, ашшӗ-амӑшне хисеплеччӗр тесе тӑрӑшатпӑр эпир. Кадет пулма тупа тумашкӑн 23-ҫӗн хатӗрленеҫҫӗ. Ҫав ятпа йӗркелекен уяв декабрьте иртмелле. Унччен вара хӑш-пӗр документа хатӗрлесе ӗлкӗрмелле, ҫи-пуҫ ҫӗлемелле. Интернетра шыраса тупса хӗр ачасем валли юбкӑсем ҫӗлеме пуҫларӑмӑр. Блузкисене ачисем илнӗ пулса. Ашшӗ-амӑшӗсем кӗпине ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ, тирпейлӗ тытма пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 106-мӗш ача сачӗ малашне Шалти ӗҫсен министерствипе кадет класӗсем пур шкулсемпе, ҫар ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑну тытасшӑн. Ҫапла майпа ачасем кадетсен ретне тӑрса вӗсен ятне тивӗҫлипе тата ҫӳлте тытса пырӗҫ. Мӗн пӗчӗкрен йывӑрлӑха ҫӗнтерме хӑнӑхӗҫ. Пӗр-пӗринпе ҫывӑхрах туслашӗҫ, ҫӗршыв хӳтӗлевҫин пурнӑҫне хӑнӑхса ӳсӗҫ, Раҫҫейӗн чӑн-чӑн патриочӗсем пулса тӑрӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.